Partiit sassartitatik kingumut taarsereermatigit kommunalbestyrelsimut qinersinissamut atatillugu qinersisartunik ataatsimiititsinerput aallarteqqipparput. Tusarnaarluarisi isiginnaarluarisilu. Pisarnitsitut apeqqummik aallarniuteqassaagut, Joorut takanna. Qujanaq. Massakkut kultureqarneq tikilaasoqarpoq, tassa tassani apeqquteqartussaavoq Sofiannguaq Christiansen, takanna. Qujanaq. Inuiaqatigiit peqqissut qiviassagutsigit taakkuusarput kulturiminnut pingaartitsisut. Uagut tassani qanoq inissisimassuugut. Kulturerput qanoq pingaartitsigissavarput. Manna illoqarfik, aamma Kujataani illoqarfiit tamarmik kulturhuseqanngillat. Aamma imaanngilaq kommuni kisimiilluni taanna suliarissagaa. Kisianni kiap suliassaq taanna aallarnisarusussinnaavaa immaqa maani illoqarfimmiinni soqutiginnitsinnik peqataatitaqarluni. Qujan. Sofiannguaq Christiansen apeqqutaa ersarippoq maani Kommune Kujallermi ataatsimut isigalugu kulturimik ingerlatsinnik taanna apeqqutigineruaa. Kikkut siulliullutik akissappat, taakku Siumuminngaanniit takanna. Ja, uanga ateqarpunga Angerla Kielsen Olsen, Aasiannilu inunngorpunga 1976-imi, taavalu maani Kujataani najugaqarpunga ukiuni 24-ni, 25-nngulersuni. Sofiannguaq qujanarujussuaq apeqquternut. Ilumoorluinnaqqeqqissaarputit Kommune Kujallermi kultureqarnikkut ingerlatsineq massakkut ajorluinnaqqeqqissaarpoq. Tassami ukiut kingulliit sisamat qiviassagaanni kultureqarnikkut sumiginnarujussuuvugut, taama oqarsinnaavunga nalunnginnakku uanga nammineerlunga kulturilerisuugama. Taava pingaartittorujussuullugu Kommune Kujallermi pikialaartitsineq. Saniatigut timersoqatigiit aamma peqatigiiffilerisut tamaavisa aallaavigalugit 100 procentimik tapersersortarakkit. Taamaattumik Siumukkut siuttuugami ineriartortinnikuusaat kultureqarnermut akisussaaffik taanna assorujussuaq ajorseriarsimavoq massakkut. Taamanikkut 2001-imi tikeqqaarama aatsaat taama kulturilerillaqqitsigisunik takunikuugatta tassalu nuna asannilerfiga manna kultureqangaarmat. Kisianni massakkut qiviarutta kultureqarnerput appasissuarpoq. Assersuutigiinnarlugu timersoqatigiiffiit kommuni eqqarsaatigissagaanni atugarliornerpaapput maani Kommune Kujallermi peqatigiiffilerisut. Assersuutigalugu Avannaani meeqqanut tapeeriaasiat 100 procentiusarpoq, kisianni Kommune Kujallermi meeqqanut tapeeriaasiat 65 procentiinnaalluni, saniatigullu aningaasanik katersiniarneq taama ajorneriartigisoq. Taamaakkami kulturit ingerlatsiviit kommunip erlinnartuutissaa tassa akeqarpianngitsumik sullapput, inuiaqatigiit sinnerlusi ilissi susassaqartitsiniarsaripput, timersoqatigiit sungiusaasut peqatigiiffilerusut meerarpassuarnik tigummipput, kisianni aningaasaqarpianngikkaluarlutik. Taakku ajornannginnerusumik tapersersorneqarnerusariaqarput annertunerusumillu. Qujanaq. Apeqqummi siulliullutik akisut tassaapput Siumut Angerla Kielsen Olsen, tulliulluni nappaasaq tassaavoq Qulleq, takanna. Qujanaq. Oqaatigilaassavara aqutsisumut aamma. Uanga ateqarpunga Ole Jørgen Peter Davidsen. Danielsenimiinngitsoq. Taamaattumik oqartarpunga uanga Ole Jørgen qassimiarmi ukoq maannakkut Narsarmaaq. Ila. Sofiannguaq qujanaq apeqqutinnut, ilumoorluinnaqqissaarpoq. Ila ukiuni 46-nngilersunni maannakkut aqutsisut kinaassusiiarnikuugaatigut, kulturerpulluunniit maannakkut uagut nerisinnaaginnarparput, kulturerpummi sunaagami. Ila. Uagut kalaallit taamannarsuarli nerisattunnut aallaaveqartorujussuuvoq, maannakkullu nerisatsinninngaanniit nerisinnaaginnakkagut amerlasoorujussuupput, killilersuinerujussuaq eqqunneqarnikuummat. Sunaana killilersuiffigigipput? Nunarujorujorujussuatsinni killilersuineq annertoorujussuaq, aporfilersuinerujussuaq maannakkut ingerlalernikuuvoq. Allaat Avanersuarminngaanniit sineriak tamaat kujammut Tunu ilanngullugu Nerisaqassuserput allanngorujussuarnikuuvoq killilersuineq annersingaarmat. Taamaattumiguna uagut aaqqissuussinissatsinnut tunngatillugu tamakkununnga allaat piareersimaffigalugit sassartugut. Isiginngitsigisarneqarsinnaanngimmat taamatut kulturerput asuli avatitsinninngaanniit nerisaqarneq maannakkut ajugaatinneqariartuinnarnera akuersaarneqarsinnaanngimmat inuileqarpugut. Inuileq suut pinngortinneqarput 1989-imi kalaallit pissaritaanni ilinniarfittut pilersinneqarnikuuvoq kisiat unammillerpaatigut uagut taassuma ilinniarfiit. Isumaqarpunga uagut qinigaagutta tamakkununnga allaat tamaasa aaqqissuarlugit ingerlajumaarpugut. Qinersilluarisi, qujanaq. Qullerminngaanniit Ole Jørgen Davidsen, qujanaq. Tulliupput Demokraatit, takanna. Qujanaq, Sofiannguaq apeqqutinut ersarissumut qujanaq. Angerlap isumaqatigeqaara. Aamma eqqaamassavarsi uanga inuk kulturimik pingaartitsigaartuuvunga. Ilisimassavarsi aamma nalunngilarsi ukiorpassuarni suleqataajuarpunga maani kulturimi sulialinnut. Qanilaartuuvunga kulturi pingaarteqaara. Eqqaamassavarsi aamma siuttuugallarama kulturisiarneq qanoq ingerlanneqartarpoq maani. Pikkunarnerpaarpaamik ingerlanneqartarnikuuvoq. Inuit nuannaartut Kommune Kujallermi illoqarfinni tamanna aaqqissuuffigineqartartut. Taakkua aamma Demokraatinut allattugaatigivakkit pingaartillugit sulissutiginiarlugit Demokraatimik sassarpugut. Sofiannguaq apeqqutaa tikissagutsigit oqarusuppunga ilumut kulturit illorsuassarput qangali utaqqisarput sananeqartariaqalerpoq. Sooq Nuuk kulturit illorsuartaassava uagut sinerissami akileeqataaffigisatsinnik? Aamma taakkua maani Kujataani kulturit illorsuassatsinnut akileeqataasariaqarput ilumut. Aamma taassuma saniatigut kulturilerineq eqqarsaatigalugu aamma pinngitsoornani ilaasariaqarpoq kommunip nammineq akissaqannginnera aallaavigalugu aningaasassarsiortartunik peqarnissaq kommunimi. Taamaammat aamma sulissutissat ersarissat ilagivaat uagut Demokraatini tassa fondinit aningaasanik aalertartussamik atorfinitsitsineq. Taannaavoq aamma atorluagassarput aamma periarfissatsialak. Ilumut kulturerput neqeertariaqarpoq illorsuat, illorsuit ujaraannaat piiarneqarnikut neriorsuutigineqartartut taakkua nappaqqinnissaat aamma sulissutigisariaqaratsigu kulturip illorsuaata ilassaatut. Neriuppunga tamakku eqqarsaatigilluarlugit aamma taasilluarumaartusi. Qujanaq. Demokraatiniit Simon Simonsen, qujanaq. Taava tulliullutik nappaanikuupput Atassut, takanna. Siunertaq kusanarsinnaasaqaaq oqariartuutigineqartillugu. Ukiorparujorujussuit siuttuusimasut eqqarsaatigalugit akisussaaffimmik qimarratiginninnerit assigiinngitsut maannakkut piupput, ullumikkut kommunit ingerlanneqarnera eqqarsaatigalugu. Kultureqarneq nunatsinni imaluunniit Kommune Kujallermi tassaasariaqarpoq ilaqutariit toqqissisimaffissaat. Pinaveersaartitsineq qaffassartariaqarparput maani Kujataani. Taamaammat ilaa uani akisussaaffimmi annertuumik pingaaruteqartorujussuarmik piareersimavugut uagut tigusiniassatsinnut. Ullumikkut kommunitta ajornartorsiutai takusinnaavarput aningaasaqarnerit amerlasoorujussuartigut eqqarsaatigalugu maannakkut innuttaasut qineqqusaarfigineqarput siunertaq kusanartoq eqqarsaatigalugit. Uanga taanna Atassummi akerlerilluinnaqqissaarpara. Tunngavileeqataasariaqarpugut, takutitsisinnaasariaqarpugut innuttaasut qanillillugit oqaloqatigalugit ornigissinnaasariaqarpugut. Pinaveersaartitsineq taanna qaffassartariaqarparput, soorunami ukiorparujussuarni eqqaamanerlunngikkukku oqaatigissavara 2017-imi qineqqusaarama Qaqortoq kulturhusitaarnissaa oqariartuutigivara. Taanna piviusorsiortutut tikkuarusuppara. Qaqortoq maannakkut pinaveersaartitsinikkut meeqqat aqqutigalugit pitsaasumik ineriartornissaa pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Kisianni eqqaamaqqunaqaaq siunertat kusanartaqaat, kisianni piviusoq takutittariaqarparput maannakkut innuttaasunut toqqissisimaneq kommunitsinni ingerlatsineq pingaaruteqarluinnaqqissaartoq aqqutissiuunneqarnissaa. Taamaammat akisussaaffimmik annertuumik tigusinissaq inuiaqatigiinniippoq. Taannalu peqatiserinissaa oqariartuutigerusupparput Atassumminngaanniit. Taamaattumik uani siunertat eqqaamaqqusakka tassaapput siunertut kusanarsinnaasaqaat, kisianni piviusunngortitsisariaqalerpugut maannakkut innuttaasunut. Qujanaq. Atassummiit Bentiaq Ottosen, qujanaq. Taava tulliupput Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq, qujanarlu inunnut maanga takkussimasunut, aamma isiginnaaratik isiginnaartunut. Sofiannguaq apeqqutinik qujanaq, sumut inginnerputit. Apeqqut taanna kommunalbestyrelsimi eqqartornikuuarput tassa Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut aalajangersimanera aallaavigalugu visitorcenterinik pilersitsiortornissaq Kalaallit Nunaanni tulleriiaarinissaq sami nummer tre-uvugut. Sisimiut pereerpat, Ilulissat pisaareerpoq, Sisimiut pisaareerpata taava Qaqortoq pisaartussaasoq. Kisianni ajoraluartumik taakku aningaasaliiffigineqarsimanngitsut naalakkersuisutigut ukiuni kingullerni paasivarput. Taassuma kingunerisaa, taannalu siunertaralugu tassa kommunalbestyrelsimi aalajangiinnikuuvugut taakku ujaraanaat Siumut eqqaasai. Illoqarfiit qeqqani kanani pølsevogn inigisaani tassani nappaqqinneqarumaartut. Kisianni kommunip aningaasaqarnera ajoraluartumik aningaasaqarnerput ukiuni kingullerni amerlasuuni ajorsiartorsimavoq. Oqartoqarniarsarisaqattaaraluarpoq massakkut uani qinigaaffimmi uagut aningaasaqarneq taamaalitikkipput. Kisianni taanna piviusuunngilaq. Ajoraluartumik qanorluunniit nilliagaluarussi, eqqortoq taannaavoq, salliliorlunga maani taama oqalinnavianngilanga. Kulturhusilernissaq pisariaqarpoq kommunitsinni. Taamaattumik-una aamma massakkut naalakkersuinikkut taakkua kulturhusinik eqqartorneqartut qaqinneqarmata uagut aperisuugut kommunitsinni. 100 million arlallit atorlugit kulturhus ataaseq Qaqortumi sananeqassava imaluunniit siaruarneqassappat illoqarfinni pingasunut nunaqarfinnullu takornarialeriffiusunut. Tassa taanna iseqqikkutta misissoqqinneqartussaassooq. Taamaattumik taamatut akerusuppunga. Uanga aamma ilanngutilaarusullugu Sofiannguaq qujanaq apeqqutinnut. Uanga Ivalu Motzfeldtimik ateqarpunga, Narsaminngaanneerpunga. Kultur uanga aamma aningaasalersorluarneqarnissaanut suliniuteqarusuttorujussuuvunga, isumaqarama inuk nukittoor pilersissagutsigit kultur atorlugu taanna anguniartariaqaratsigu. Kinaassuserput nalunngilluaraangatsigu aamma inuttut nukissaqarnerusarpugut iliuuseqarnissattunnut. Tassani taava aamma Siumukkormiunit taaneqartoq 100 procentimik meeqqat taperneqartarnera taanna naqqiussutigilaarusuppara. Kommune Kujallermi kultur qanoruna tapiiffigineqarnissamut maleruagassaniimmat meeqqat 100 procentimik taperneqartarnerat. Qujanaq. Aap, Ivalu, unitsilaartariaqarpakka aap tassa. Qujanaqaaq unittutit. Tassa uani apeqqummi Sofiannguaq Christiansen apeqqutaani kingulliullutik akisussat Naleraq, takanna. Qujanaq Sofiannguaq apeqqutinnut. Siulitta kulturi uanga taanna oqaaseq ima paasisarpara. Kulturerput unaavoq. Siulerput piniartorsuarnik taaneqartarami. Aallaavia maannakkut uagut aamma kalaallit nunatsinni piniarpugut. Piniartorsuuvugut maannakkut isumaa inuuniapiloornerup isumaa tassa piniartorsuaq. Taamaattumik kulturi tamakku oqaatigissagatsigit, oqaasii tamakku ilisimasariaqarput. Taamaattumik Sofiannguup ima kulturimik illorsuassaq pilersissappagu pisariaqarpoq tamatta partiit isumaqatigiissutigissagipput. Aamma maannakkut qineqqusaarpugut. Kommunalbestyrelsi maannakkut piviusoq. Piviusut taakku eqqartussanngilaat, qineqqusaaruttorput maannakkut uanga attatussaavarput. Tamakku pinereersut oqassigeqqittussaannginnatsigit. Qujanaq. Naleqqaminngaanniit Aggu Bentsen, qujanaq. Tassa Sofiannguaq Christiansenip apeqqutigisaa tamassi akereerassiuk maanna apeqqummut nutaamut ingerlaqqissaanngujooq takanna. Ja, tassa kulturiminngaanniit eqqagassilerinermut nuuppiluusuugut, tassa taanna pillugu apeqquteqartissaq aajuna piareeqqavoq takanna. Qanormaateqarpit? Anda. Anda Knudsen. Takanna. Ima Stinakkut apererusuppunga. Ikuallaavik atorunnaartipparsi. Designimut ilannguullusi. Ukiaq, ima taakku eqqagassat Norgemi nassiusimavasi 16 millioner missaani immaqa ikillit immaqaluunniit 15 millioner. Ikuallaavik 15 million, 16 millionilinnut akeqarpoq nutartersimasuugussi. Sooruna taakku nutartinngilasiuk? Taava aamma sissiikakkoortarput eqqagassat. Sissiikakkoorteqqissanngillat. Tasamani eqqaavimmi tulattarfiliisuusi. Ajorpoq maani. Aamma biiliinnarnik imaat eqqaavusi iluarsissapput tamakku. Qujanaq. Anda Knudsen tassa eqqakkat pillugit aperivoq, aallartikkami aperaluni Stina ilinnut tassa tikkuussivoq takanna. Qujanaq apeqqutinnut tassa isaani, ja, isaanimi ilanngunnikuuvugut 2013, 17 18-ikkunni oqallinneq taanna aallartippoq. Kommune Kujallermi imaluunniit Qaqortumi ikuallaaviliissagitta taamanikkut 283 millioninik akeqartissatut tagginneqarpoq. Ullumikkut akit atiutilissappata minnerpaamik 300 million atorneqartussanngussapput. Taannalu taamanikkulli qinigaaffiup siuliani kommunimi akissaqartissimanngilarput. Taamaammat isaanimut kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiusut isaanimut ilanngunnissaq akuersissutigivaat. Taannalu massakkut kommunimut 13 millioninik akeqarpoq, 13 millioninik. Massakkut isaanip ikuallaavissarsuaq Nuummiit piareereernikuuvoq, Sisimiuniit upernariaanni piareertissaavoq. Taanna piareerpat Qaqortuminngaanniit ikuallatassat taavunga nassissorneqartussanngussapput Nuup illoqarfianut isaanip ikuallaavia naammammat kisimi. Taamaattumik massakkut malinnaasinnaannginneq pivoq. Taanna ajuusaarnartorujussuuvoq kisianni tassa maani Qaqortumi ikuallaavik matusariaqarnikuuarsi tamassi angallataatillu eqqaamassavarsi angallatit qanoq qernertunik paanik paaterneqartigilersi, naammagittaalliornikuuvugut tamatta. Umiatsiaararsortut, hvad hedder det, nerisassanik pilersuisuut mingutsitsivigiinnarsinnaannginnatsigit. Allaat uanga ringvejimut tamakkua pujut teqqartut apuuttarput. Akuersaarneqarsinnaanngimmat aamma millionerpaalussuit atileratsigit taartissanut, taarseeqattaarnernut, asuli oorini eqqaaginnarsinnaannginnatta igalaakkut, allatut ajornartumik nuanniitigaluaqisoq kommunalbestyrelsimi matusariaqarsimavarput eqqaavik, imaluunniit ikuallaavik. Massakkut tassa alloriarneq taamaappoq, qularnanngilaq uagut tullissatta arlaasa maani Kommune Kujallermi akissaqaleritta ikuallaavik pinngorteqqikkumaarpaat. Kisianni tassa nassuiaatissartaa allatut iliorneq ajornaqaaq. Nunarsuarmi allami assersuutigalugu, Roskilde pajutsittarpoq Tuluit Nunaanninngaanniit ikuallatassanik. Aamma massakkut Canadaminngaanniit soqutiginnipput, Canadamiut soqutiginnipput Sisimiuni ikuallaavik atilerpat nassissuinissaminnut. Tassa pissutsit taamaalernikuupput nunarsuarmi. Uagut aamma allaanerugallaanngilagut massakkut. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinni Stine Egede, qujanaq. Tulliullutik nappaanikuupput Atassut, takanna. Ja, Anda apeqqutinnut qujanaq. Una eqqakkat ikuallaavik assorsuaq uggornarnikuuvoq matunera. Kisianni uagut aamma Aallarteqqinnissaanut pilersaaratit aamma immaqaluunniit siunnersuutigerujussuarparput ila ikuallaavik ingerlanerani aamma imermik kissartumik illoqarfimmik tuniaraalersinnaanera taanna ingerlannikuugama aamma. Taamaalilluni Nukissiorfik aamma oqilisaaffigineqarluarpoq tassaniittugut. Taavalu eqqakkat assersuutigalugu tikikkiartornermi takusassaq siullerpaaq eqqaavik. Torernarisumik iliuuseqartoqarsinnaasuugaluarpat assersuutigalugu immaqa containerit immikkoortiterlugit iliararlugit. Taamatut ajornannginnerusumik ikuallassinnaanngitsunik torernarisumillu eqqaavik immikkoortitikkanik peqalertuuguni. Taavalu taava ikuallau taanna ammaqqinnissaa ilungersuutigissavarput. Tassa siullertut oqaatigerusunnarpoq Isani A/S iluatsissimanngilaq. Ullumikkut killiffik takutippaa illoqarfimmut qanoq aamma peqqinnanngitsigisumik kinguneqarnera. Atassummiit oqariartuutigerusupparput pilersaarisigerusuppugut ikuallaamik nutaamik pilersitsinissamut. Pissutigalugu ikuallaaveqarpugut maani, Qaqortumi ingerlasinnaanngilaq. Aap, kisianni illuatungaa qiviartariaqarparput, nunap kujataani innuttaasut 6000 sinnerlugit najugallit eqqarsaatigissagaanni, nunaqarfittagullu aamma eqqarsaatigissagaanni eqqaavinik aamma annertoorujussuarmik katersuuffigipput. Qaqortumi eqqaavittaartariaqarpugut. Pilersaarisiornissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Aap, qujanaq. Tusind qujanaq. Tassa Atassumminngaanniit siuliani oqaaseqartoq tassaavoq Charlie Dorf. Taava tulliupput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Anda Knudsen apeqqutinnut qujanaqulooq. Tassa pingaartukuluumik apeqquteqarputit. Tassa Kommune Kujallermi eqqagassalernermut tunngasunut ajornartorsiuteqarpugut nunaqarfittagut, illoqarfittagullu tamarmik ilanngullugit. Taamaattumik 2018-imi isumaqatigiissuteqartoqarsimassappat, taamanilu pinngortinneqarsimassappat isaanikkut, taamanilu takuneqarsimasariaqartariaqaraluarpoq sooq taamanilu iluarsinngila. Uagut Demokraatini massakkut iserutta siullerpaat suliarissavarput ajornartorsiutaanera takullugu, naalakkersuisunngortitseqarpallu naalakkersuisunut ataatsimeeqateqassuugut suunuku ajornartorsiut eqqaavinnut tunngasut maannakkut poortugunarneqartarnerinnut tunngasut aaqqiiviginissaannut aallartitut ingerlaannaq sullississallugu aallartissuugut. Demokraatit, qujanaq. Ja, nangeqqilaassavarput, una ilanngummagit aamma sissiigaq. Ilumut isumaqatigeqaara aamma nalunngilara, ilisimavara. Suliffeqarfik taakunga eqqaavimmi qaninnerpaaq. Entreprenøri saaffiginninnikuuvoq kommunimut. Tappikani suliffeqarfiutimi allinissaanut qaartiteriniarluni taavalu taakku ujaqqat nalunngilarput qaarsuunaviuvoq. Ujaqqat taakku qaartitikkani takaninnga illuatungaanut immamut nakkaatillugit umiarsualivittut atorneqarsinnaasumik taakani taamatut periarfissamik ujartuiniarpoq. Taanna isumaqarpunga periarfissatsialaasoq. Aamma isumaqarpunga uanga. Taakkua suliniartut taamatut atorluartariaqarigut namminersortut suliffeqarfiutillit namminneq sulerusuttut atorluagassagut tassa tamakkua pisariaqaavipput. Qujanaq. Qujanaq. Tassa Simon Simonsen siuliani Hans Erik Enoksen oqaaseqarpoq. Tulliullutik nappaanikuupput Qulleq, takanna. Qujanaq. Qullerminngaanniit uagut isumaqarpugut isaani akuerisinnaanngorluinnarparput. Patsisigalugu aningaasanik asuli eqqaanerimmat. Assersuutigalugu uanga maannakkut nunanni eqqagassarparparparpassuit, seriarparparpassuit, niviigapparparpassuit, naajarparpassuit, tulugarparpassuit piupput peqqinnissamut uniivisut ilumoorluinnaqqissaarpoq. Eqqagassarparparpassuit peqqinnissaq eqqarsaatigalugu sooruna sissiigarluarneq iliararneqartartut. Tipimik piuneqanngitsut. Isumaqarpunga tamakku akuersaarneqarsinnaanngitsut. Akuersaarneqarsinnaanngillat pissutsit taanna atuutsillugu. Sooq assersuutigalugu. Uagut aalisaraangatta suna qaqittarparput qarsarsarpassuarni puussiakorparparparujussuit teqqartut eqqaavissuarni anersangaarmata. Aali oqartartugut nunatsinni imartaqartugut minguitsivi. Tamakku pissutsit aaqqitsinnagit isumaqarpunga allannguisariaqalersugut maannakkut eqqaavinut tunngatillugu ilumuungaarmat sumiginnaaneq annerteqaaq eqqaavi eqqarsaatigalugit taamaattumik una uagut ikuallaavinnik pilersitsinissaq sulissutigissavarput aaqqillugulu. Qujanaq. Qullerminngaanniit Ole Jørgen Davidsen, qujanaq. Taava partiit marluk kiserngorupput, tassalu Naleraq kiisalu Siumut. Arlarsi. Aap, Naleraq, takanna. Uanga. Tusilaarama. Qujanaq apeqqutinnut. Ikuallaaviit ateqqittariaqalerput. Tamatta Kalaallit Nunaanni tamatta nalunngilarput. Oqaluttut tamarmik oqaasissakka annikkamikkit. Aamma una ilanngussavara. Nunaqarfinni, illoqarfinnilu ikuallaaviit atorneqartarnikuugaluartut taakkua. Takusinnaasarparput nakkatigineqanngitsumik ikuallaalit. Takuneqarsinnaammat supporissut, ilaasa supporluttut, immaqa oqaasii ilissi taanna nalugaluarparsi. Takusarparput ilaasa supporittorujussuit, tassa piummami immerlugu allaat nunaqarfinni takusarparput. Ikuallaaviit ilui taakku saaminerit imaattoq aserornikut. Tassa supporuppallaamik nakkatigineqanngitsumik ikuallaasarnerit. Tamakku nakkatigiilluarneqartariaqarput. Aamma uani ikuallaavimmi taaneqarpoq umiatsiaatileqatigiit taakkua. Qernertorsuarmik qallerneqartartut pujumik. Tassa supporuppallaarnerata nakkatigineqanngitsumik, nakkatigineqarpallaanngitsumik putsertilertarpaa. Tamakku eqqornerusumik sulisut nakkatigisariaqarpaat. Automatiskiunngornerusariaqarput. Asiit qisuttorruusaannarnagu suppori. Qujanaq. Naleqqaminngaanniit Aggu Bendtsen, qujanaq. Uunga apeqqummut kingulliullutik akisussat tassaapput Siumut, takanna. Ja, qujanaq. Uanga siullermik ilisaritilaassuunga Poul Erik Petersenip 1996-imi atorfinillinga Qaqortumut nuunnikuuvunga, Qaqortormeeqatikka ukiut arfineq-marluk Kaluukkuut. Qaqortumeereerlunga Narsami ukiut qulit. Aamma kommunimi atorfeqarlunga. Taava nunaqarfimmi nuukkatta aamma kommunimi atorfeqarlunga, taamaammat kommunip ingerlaannera ilisimasorujussuuara. Eqqaaveqarnermut tunngasut qujavunga, qujanarujussuaq, partiit tamarmik ikuallaavittaarniarput. Aamma nunaqarfiit eqqarsaatigisariaqarput aappilitsinninngaanniit qassimiit tikillugu. Nunaqarfinni eqqakkat qanoq isumagineqarpat, maajunnaannartumik isumagineqarput. Sissiit qaavani ileqqarput, ukiut qeqqat sinnerlugu nunaqarfinni eqqakkat. Asiit tassani uninngapput, quperluullutik, tippaallutik. Merianngissagaluarput sissiikkamik nuisuugussi. Taamaattumik kommunalbestyrelsimi iseruma sulissutigissavara eqqaavit traktorinik assigiinngitsunik atortoqanngitsut ikuallaaqqittalernersaat sukkanerpaamik sulissutigissallugu. Nallinnaqaaq sulisut massakkut sulisut tiimit affaannanngortinneqarput, inussiaatitut sulisinneqarput, Aappilatsermiit tusarnaarpisi, Qassimermiit tusarnaarpisi, ikiissavassi suleqatissaqarpugut, neriorsuipput ikuallaavilertussaallutik. Tassa taama atugaassaqartinneqarpoq nunaqarfimmiit. Ajorpoq. Atorsinnaanngilaq. Anda Knudsenip apeqqutaanut kingulliullutik akisut tassaapput Siumut, tassa Hans Erik Enoksen. Maannakkuminngaanniit. Maannakkuminngaanniit sassartusi uani qinnuigissavassi sivikinnerusumik aamma akisarussi, imaassinnaavoq ataaseq angumerigipput. Tassa qinersisartut pillugit maaniippugut. Maannakkut akissut, apeqqut tulliuttoq qanormita? Ja, aperisussaq tulleq ateqarpoq Frans Berthelsen, taassuma inissiaqarneq pillugu apeqquteqarniarpoq, takanna. Qujanaq, nalunngilarput tamatta 90-ikkunninngaanniit Kujataa inorukkiartuaartoq. Massakkut Kujataanut nuukkusuttut amerlasuut nalunngilakka inissaqarniarnertillu ajornartorsiutigalugu nuunnissartik ajorisarlugu. Andelsboliginik pinngortitsiniarsaralunga paasivara byggemodning, tassa asfalti aqqusineq, kloakkillu sarfarlu nammineq akilertariassasorooq. Kommunini allani byggemodningi akilerneqartarpoq tamanna imaattoq. Inorukkiartorneq arlaatigut akiorniassagaanni tamakkua soorunami iluaqutaassagaluarput piiarlugit kommunip arlaatigut akilertarsinnaalissagaluaqqikkaluarunigit. Qujanaq. Frans Berthelsenip inissiat taamatut piginneqatigiilluni inissialiornissamut tunngasunut apeqquteqarpoq, ima aperaluni kommuni aamma arlaatigut tapersiisarsinnaannginnersoq. Kiammi taava akeqqaarusuppaa, tassa takusinnaavassi oqaluuttupilussuususi. Suli nappaasoqannginnami toqqaaginnassaanga, Qulleq takanna. Qujanaq. Ilumoorluinnaqqissaarpoq. Kommuni Kujalleq ilumoorpoq, naatsorsueqqissaartarfiit kisitsisit aallaavigalugit inipparparparujussuit tassami nuupput allamut. Danmarkimut nuupput, suliffissalimi nuupput. Taamaattumik una uagut maani sassartugut suliffinnik pilersitserusuppugut. Isiginngitsigisaarsinnaannginnatsigit inuit aallakaasut. Taavalu namminersortunngorsaaneq saneqqunneqarsinnaanngilaq maannakkut, namminersortut amerlanerusut. Taavalu nammineq pilersorneq. Taavalu psykoblokki aamma tassani eqqaaneqartariaqarpoq. Suliffissat annertuut tassaniipput. Nammineq pilersortariaqalerpugut, killilersuinerujussuaq unitsittariaqalerparput. Nammineq pisuussutsitsinnik soorlu assersuutigalugu psykoblokki aamma pinngortittariaqalerparput. Taavalu una nunaqarfimmiunut tunngatillugu, aamma taarusullugu. Maannakkulluunniit imermik, slangimik immerneq inerteqqutigivaat. Taamaallaat spandinik immersinnaatinneqarput. Isumaqarpunga tamakku pissutsit aaqqinneqartariaqalersut isiginngitsigisaakkagut amerlavallaaleqaat. Taamaattumik suliffissanik uagut pilersitsissuugut qinigaagutta kommunimi. Qujanaq. Qullermiit Ole Jørgen Davidsen, qujanaq, tulliullutik nappaanikuupput Atassut, takanna. Ja, qujanaq. Apeqqutinik qujanaq. Uku inuerukkiartorneq mateerisarnerit inissianut rækkehusinullu sukujunnillu annertugaluttuinnarpoq assut Kujataani. Peqqutaanerpaasaq annerpaat ilaa nutarterisarneq annikitsuarakkaarneq akissaqartitaannginneq. Tassaniit peqqutaanerpaaq. Uku sanaartornermut sulisartut, sanasut allallu. Nalunngilaat suna qanoq ittut aaqqinneqarsinnaasoq, soorlu tusaaniarneqarneq ajortut. Tassami peqqutaanerpaasarami ilaa aallaqqaataaniit sananeqartarput, aamma nalunngittareerpaat suna ajunnginnerusumik suliarineqassasoq. Taamaalillutik nutarterisarneq annikitsuarakkaarlugit akilersinnaanngitsoq uanga isumaqarpunga. Saniatigullu kommunimi sulineq peqqinnarnerulertariaqarpoq. Akisussaaffimmi tigusisariaqarput kommunalbestyrelsip tulliuttut ingittussat. Qaffasissumik ilinniagallit aallarput. Taakku eqqarsaatiginarlugit pingaartumik ateqartorujussuuvoq Kommune Kujallermi unammilligassarput annerpaartarivaa tassa. Kommunitsinni inuerukkiartorneq. Ajornartorsiutigaarput taava killormut saatariaqarparput. Atassummi pingaartutut isigilluinnaqqissaarparput namminersortut peqatigalugit kommunerisatsinni pilersaarusioqatiginissaat kommunimi qinigaaffik tullermi oqariartuutigerusupparput. Peqatigisariaqarparput namminersortut tassani illoqarfitta iluani taavalu illoqarfiit pingasut akornanni taakkunani pilersaarusiornissaq peqatigalugu sanaartornikkut ineriartortitsissalluta. Tassa taanna uagut Atassummi sulissutigerusupparput namminersortut innuttaasullu qanillillugit sullissinissaq pingaaruteqaqimmat. Qujanaq. Bente Ottosen oqaaseqaqqammerpoq, siuliani Charlie Dorf. Taava tulliupput Siumut, takanna. Ja, qujanaq Frankie apeqquternut. Uagut Siumuminngaanniit pingaartippagut inuit nammineerusuttut. Taamaammat aamma inissiateqarnikkut andelsboligit taakkua amerlanerusariaqarput. Aamma inuit namminersortut inissiaateqalernissaat namminneq pigisaminnik. Aamma taanna ammaanneqartariaqarpoq. Soorlu Nuummi atugaasorujussuuvoq. Maani Kujataani takussaarpianngilaq. Sikublokki ilumoorluinnaqqeqqissaarpoq. Aamma taanna sulissutigineqartariaqarpoq pissutigalugu avataaniit eqqussukkagut. Taakku imaaliallaannarlutik asiusarput massakkut. Allaat massakkut oquttorpassuit ulluinnarsiutigaagut. Taamaakkami ila nunatsinneersut atorluarneqartariaqartut taanna aamma Siumuminngaanniit oqariartuutigivarput. Kuuffilersuineq aamma taanna inerisarneqartariaqarpoq. Najugaqarfiit tamarmik kuuffilersorneqarnissaat taanna sulissutigineqarsimasoq minnerpaamik. Ilinniarluarsimasut qanoq ilillutik avataaninngaanniit tikissagamik maanga suliartorlutik taama ajortigisunik inissaateqarutta Kommune Kujallermi. Saniatigullu atorfissaqartitseqaluta ilinniarluarsimasunik allaat qanittumi ilinniartitsisoq maanga tikeqqammertoq uterpoq. Pitsaasumik inissaqannginnami. Tamakkua aaqqilluarneqaqqissaartariaqarput. Tamannalu Siumuminngaanniit iserutta sulissutigissavarput. Qujanaq. Siumuminngaanniit Angerla Kielsen Olsen, qujanaq. Taava tulliupput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Apeqqutinnut aamma Frans qujanaq. Tassa ilumoorpoq inissaaleqineq ajornartorsiutaasorujussuuvoq Kalaallit Nunaanni tamarmi. Maanilu Kommune Kujallermi aamma nalunngilarput tamanna. Demokraatit anguniagaanni allassimasut uani pingaartukuluit ilagivaat inik peqqissaq pisinnaasorlu nammineq pigisaminik angerlarsimaffeqartariaqarpoq. Taannalu aamma anguniarlugu suliniuteqartut tamakkua Fransitut itsit tassa andelsboliginik pilersitsiniartut periarfissagissaartinneqarnerusariaqarnerat taanna allaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaammat maannakkut Inatsisartuni ilaasortanngortut naalakkersuisunngortussallu suleqatigalugit aporfiit assigiinngitsut tamakkununnga maannakkut pigineqartut nungusarneqarnissaanut suleqaterissavagut uagut Demokraatininngaanniit. Nalunngilarput bankit killilersuisukuluusut aporfilersuiniarsarisartut aamma. Nalunngilarput maani aamma piginneqatigiilluni inissialiornissamik peqalerusuttut, peqataarusuttut, peqaraluarpoq. Kisianni aporfilersorneqartuaannaavinnera taanna aamma nalunngilarput ajornartorsiutaasoq imaannaanngitsukuloorpoq. Sanaartorfigissaaneq eqqarsaatigissagutsigit ilumut aamma sanaartorfigissaaneq maannakkut qinigaaffimmi ajornartorsiut aningaasatigut aallaavigalugit immaqa kommunimi periarfissaqarpallaarsimanngitsoq soorunami aningaasatigut ingerlalluarneq pitsaanerusumik pigilerutsigit qularnanngilaq aamma pingaartinneqarluarluni Demokraatininngaanniit sanaartorfigissaanermik ingerlatsinissaq sullissiniqassooq. Maannakkut mittarfittaaliivippugut, aqqusineq piariilivippoq. Ilungersuutiginikuugaluarpara uanga aamma uani qinigaaffimmi naalakkersuisunut, qaa sarfalersorniarli aqqusineq, kuuffilersorniarli, Sanaartorfilersorneqarnissaa taanna, sanaartorfigineqalernissaa qulakkeerniarlugu. Kisianni akissutaasartut naamik, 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 aamma tusagassiitigut ilanngullugit tamakkua saqqummiuttarpagut. Ilungersuutigissavagut tamakkua aamma pisariaqarput. Qujanaq. Demokraatiniit Simon Simonsen, qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiit tulliutissapput, kingulliujumaarporlu Naleraq. Tamatuma kingorna minutsimi ataatsimi periarfissaqarumaarpusi. Inuit Ataqatigiit takanna. Ja, qujanaq. Qujanarlu apeqqummut, Frans. Tassa sanaartorfigissaaneq ukiut tamaasa kommunimi aningaasaliiffigineqartarpoq. Kisianni ajoraluartumik pinerit tamaasa taakku atorneqarneq ajorput. Aamma kommuni immikkoortitsisarniaraluarpoq aningaasanik namminerisami ataatsimoorullutik sanaartortussat aningaasanik ima atorsinnaasaannik, kisianni taakku ukiorpassuarni atorneqanngitsoorput. Kingullermik ukiut qassit immaqa 20 qaangiuppulluunniit taamatut ataatsimoorussamik sanasoqarmat. Taamaattumik tassa taanna uanga aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit suleqataaffigeqqissavarput, periarfissat annertunerusariaqarput uagut aamma kommunitsinni. Bankit aamma suleqatigilluarnerusariaqarneri periarfissanut assersuutiginavillugu utoqqalinersugut amerlasuulluta illuuteqarpugut illuinnarnik. Immaqa peqatigiilluta inissiaateqarusukkaluarpugut nivattarunnaarniassagatta utoqqalinissatsinnut. Ila tamakku periarfissat ammaanneqartariaqarput. Taamaattumik uaguttaaq Demokraatitullu aamma oqarusuppunga, uagut aamma iseqqikkutta, Naalakkersuisut peqatigalugit kommunit uagut nunarput qaarsuusorujussuugami, qaartiterineq akisoorujussuulluni, taamaattumik nunaminertagissa-, sanaartorfiffigissaanerit akisoorujussuullutik. 26 million immikkoortinneqaraangamik, naatsuaraarakkit suliarineqaraangamik tassa aningaasat nunguttarput. Taamaattumik una siunissami inissiat peqqinnartut pitsaasullu pigineqalissappata kommunit kisimiilluni taanna ingerlassinnaanngilaa. Ajoraluarpoq taanna, kisianni tassa piviusuuvoq. Taamaattumik Naalakkersuisunut pinngitsoornata suleqateqarnissarput uanga aamma oqariartuutigissavarput. Ja. Inuit Ataqatigiit qujanaq, tassalu Stine Egede. Uunga apeqqummut kingulliulluni akissaaq. Naleraq takanna. Qujanaq. Utoqqatsissutigissavarput tusaaseqarpiannginnama. Undskyld. Ila paasisarpiannginnakkit. Immaqa paasiunerpara inuerusaani tassa taanna kisimi paasisara. Inissiat uani. Immaqa. Inuerukkiartorneq, tuaartarneq taanna oqassigisaanersoq iluamik paasinnginnakku utoqqatsisarpunga annerusumik akisinnaanngilagut maannakkut erseqqissumik paasisaqannginnama. Siullermillu oqaraluarpunga tusilartuusunga. Qujanaq. Aap, tassa taamaaliinnarparput. Tassa partiit tamassi akereerassi siuliani oqaatigineratut minutsimi ataatsimik periarfississavatsigit maannakkut talerpiata tungaaniit aallartinnikooriaratta siuliani, taava saamiata tungaani aallartissaagut, Demokraatit siulliussaasut minutsi aallartippoq, takanna. Ja, tusarparput aningaasatigut inissisimanerput imaannaanngeqisoq. Tamannalu Demokraatininngaanniit uagut sukkanerpaamik aaqqinneqarnissaanut sulerusulluta maanna ajukkunnata sassarpugut. Nunatta asaqisatta tamassuma nuannaarluni najorneqarnissaa angerusullugu suliaqarusulluta sassarpugut. Kommunimi sulisut suliartissapput toqqissisimallutik, ilinniartitsisuugunik, meeqqerisuugunik, allaffimmiuugunik, utoqqaat illuanni suliginik toqqissillutik suliartortariaqarput. Meeqqat meeqqeriviliassapput toqqissisimallutik. Meeqqat atuariartariaqarput atuariarlutik, freeriartornatik. Inuttut pisinnaatitaaffigut atortariaqarpagut tamatta tamaani. Maannakkut qinersinissaq tullinnguuttoq eqqarsaatigilluarlugu qinersinissarsi neriuutigaarput. Tassami inuiaat allannguerusupput, allannguipput. Ilissilu aamma allannguiniaritsi, qinersilluarisi. Demokraatit pereermata Qulleq minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Qullermi nalunngilarput inuiaat Kalaallit Nunatsinni ukiorpassuarni inuiannik allanik isumalluuteqarnata piniarnikkut tunngaveqarluta immitsinnut napatinnikuusugut. Taamaakkami pisuussutigut uumassusilli uumaatsullu inuinullu iluanaarutinngorlugit atorutsigit kommunitut ingerlaqqissinnaasugut. Qujanaq. Qulleq, qujanaq. Taava tulliutissapput Inuit Ataqatigiit, minutsi aallartippoq, takanna. Ja, qujanaq, qujanarlu periarfissaqaratta. Tassa Inuit Ataqatigiit kingullermik qineqqusaarnikuuvugut allannguerusulluta. Aamma qulequtarinikuuarput aaqqissuusseqqinneq. Taanna aaqqissuusseqqinneq massakkut ingerlatarput imaannaanngissimaqaaq aamma sakkortusimaqaaq. Nuannaarutigivarpullu inuiaqatigiit ilissi pillusi sulinitsinni partiit tamaviisa peqataatittuartaratsigit aningaasalerigaangatta suliassanik sunilluunniit aalajangiiffissanik suliaqartilluta partiit tamarmik peqataasarsimammata. Taamaattumik ilaatigut massakkut killiffitsinni assammik errortueqqajaasoqartarnera taanna tujorminarluinnaqqeqqissaarpoq. Kommune Kujalliup aningaasarliorliulersimanera uani qinigaaffimmi kisimi pinikuunngilaq, siornatigulli aningaasatigut ingerlanerput ilungersunartumik inissisimasut naalakkersuisoqarfimminngaanniit oqariartuutigineqarsimavoq, tamannali aatsaat kingusinnerujussuaq uagutsinnut apuuppoq. Taamaattumik Inuit Ataqatigiit. Ja, qinersilluarisi. Inuit Ataqatigiit pereermata tulliupput Atassut, takanna. Atassummi uagut sassarpugut inuit arfiniliilluta ajukkunnata soorunami. Kisianni tassa akisussaaffimmik qimarratiginnikkusunngilagut. Assanik errortuerusunngilagut. Kisianni pissutsit piviusut qiviartariaqarparput maannakkut kommunitsinni qanoq ingerlanermi ingerlatsisoqarsimanera eqqarsaatigalugu. Maannakkut toqqissisimaneq qinigaaffik tulleq angineqartariaqarpoq. Uani tamanna inissaqartitsisariaqarpugut. Nalunngilarput assanik errortuineq qanoq maannakkut inuiaqatigiinni allannguinissamut siunertaqarnermut oqariartuuteqaqattaarneq siunertut kusanartut atorlugit ingerlatsisoqarnera. Tamanna akuerineqarsinnaanngilaq. Atassummiit inuk qitiutillugu kiffartuuserusuppugut, talerperlugit tassaagamik innuttaasut qanillillugit oqaloqatigalugit ineriartortitsisumik Kommune Kujallermi ineriartortiffiusinnaasunik ujartueqatigalugit ingerlatsisussaq. Innuttaasunut ammanerusariaqarpugut, ineriartortittariaqarparput Kommune Kujalleq innuttaasut peqatigalugit. Qujanaq. Taava tulliupput Siumut, takanna. Kommune Kujalleq kiveqqissagutsigu aningaasanik isertitassanik pisariaqartitsivugut. Kommune Kujalleq kajunngarnartunngortissagutsigu innuttaasut tamaasa pisariaqartippagut. Kommune Kujalleq uummariartunngortissagutsigu inuit peqqissut sulisinnaasullu pisariaqartippagut. Taamaammallu Kommune Kujallermi suliffeqarfiit namminersortut tamaasa pisariaqartippagut. Taakkuummata Kujataani aningaasaqarnikkut sulisoqarnikkullu kivitsisinnaasut. Aammalu aalisartorsuit piniartorsuartagullu maani nunami pilersueqataasut suliffeqarfissuarni allaat napatitsisut. Taakku ajukkunnanngitsorsuarnik nerisaqartitseqataammata aamma taakku puiussanngilluinnaqqeqqissaarpagut. Meeqqat inuusuttullu ineriartortinneqarnissaannut pitsaasumillu atugassaqartinneqarnissaat sulissutigissavagut. Aammalu pitsaasumik toqqammaveqarnissaat. Ilaqutariit nukittorsassavagut avissaartuutsinnagit. Aamma utoqqartagut asuli maani aningaasartuutaannartut inissinneqassanngilluinnartut taakkuummata uagut pilluta maani nunami aamma suleqataasimasut. Aprilip aallaqqaataani qinersilluarisi Siumumut. Siumut pereermat Naleraq, takanna. Uummaqqinneq maanna sapinngilagut. Allanngueraappugut. Takuarput qanoq allannguitigisugut. Aamma kommunimi allannguissuugut. Pisut pioreersut, artornartut ilungersunartullu qimallugit nutaamik eqqarsarnissamik Kujallermi allannguissuugut. Taamaattumik eqqaamasariaqarpoq ajunngitsup tungaanut ingerlassagutta. Aatsaat taama pingaaruteqartigilerpoq allannguinissamik pisariaqarpoq. Misilillugu allannguerujussuarta. Siuligut piffiit aallaavigalugit nuttartarput. Piniagassatit malersorlugit. Aamma politik taamaappoq. 1. april taasinissamut Naleraq krydsilerujussuaannassavarsi. Ajunnginnerpaamik sullutissavarsi. Nunaqarfimmiut Uumateqarfiga naalagaqarlugu. Qujanaq. Taamaalilluta Qaqortumiit qinersisartuni ataatsimiisitsinerput naammassinialissavarput. Ilisimatitsissutigissavarput qinersisartunik ataatsimiisitsinerit tulliat Sisimiuni pissammat. Aamma ilisimatitsissutigissavarput Nanortalimmiit pilersaarutit malillugit marsip 20-ani sisamanngornermi raatiukkut toqqaannartumik aallakaatitsissagatta. Tusarnaartut isiginnaartullu minnerunngitsumik ilissi qineqqusaartit tamassi ualeq manna. Qujanaq.